Di tepi jalan yang ramai, seorang wanita menemukan seekor kucing yang tampak lemah dan kelaparan. Tubuhnya kurus, matanya sayu, seolah meminta pertolongan. Merasa iba, wanita itu dengan lembut menggendongnya dan membawanya pulang. Di rumah ia merawat kucing itu dengan penuh kasih, memberinya makanan, tempat yang hangat, dan perhatian. Hari demi hari kucing itu pulih. Bulunya kembali bersinar, tubuhnya sehat dan kuat. Melihatnya kini ceria dan lincah, hati wanita itu dipenuhi kebahagiaan. Sungguh perbuatan mulia, menyelamatkan satu nyawa kecil yang hampir kehilangan harapan.